Nagpakol sa 2 milyong pisong kantidad din shabu an nasamsam kan otoridad sa serye nin anti-drug operation sa Bicol Region kan nagtalikod na semana. Sigun sa tagapagtaram kan Philippine National Police Bicol, si Police Lieutenant Colonel Maluca Lubakib, na-i-record inipoon kan Nobyembre 4 sundo kan Nobyembre 10 kung sain sa 26 na operasyon na pigkasar kan PNP, 40 drug suspects an matrayumpong nagkadarakop asin total na 429.59 gramo nin shabu an nakumpiskar na pigkakarkulong nagkakantidad nin 2,917,601 pesos and 20 centavos. Ever since po, the year started, malaki na yung accomplishment natin sa illegal drugs. So mga millions of amount of DDB amount or street value ang na-confiscate natin ever since starting pa lang doon sa Camarines Norte papasok. So hindi man po siya pumapasok ng Albay, nandito pa lang siya sa part ng Camarines Sur, na-apprehend na po natin yung ating mga courier or mga illegal drug pushers. Sa naunang bita ng mga operasyon, ang probinsya nin Albay ang may pinakahalangkaw na nakumpiskar na droga na nagpakol sa 1,253,994 pesos and 80 centavos. Sinundan inikan probinsya nin Masbate na nakakumpiskar man nin 768,400 pesos na kantidad din shabu, 510,326 pesos and 40 centavos sa Camarines Sur, 339,320 pesos sa Camarines Norte, 40,460 pesos sa Naga City asin 5,100 pesos sa Sorsogon. Lahat ng area, lahat ng municipality within Bicol Region, may mga pulis tayo. So, hindi po kawalan sa amin na hindi natin malalaman kung sino yung mga illegal drugs operator, yung mga dealers, yung nagpo-push ng illegal drugs. So may mga operatiba tayo na nagmo-monitor. So chances are, we coordinate with the barangay officials. And then may mga information din na pumapasok sa amin, anonymous, na they are informing us na merong mga nagpo-push dito ng illegal drugs. So, napaka-vital po sa amin yung mga ganong information for us to operate and for us na ma-apprehend namin yung mga nagtutulak. Katakod kayo ni siniguro kan PNP Bicol sa pamamayo ni Police Brigadier General Andre Dizon na mas papakusugon panindaan kampanya kontra illegal na droga asin tututukan ang mga primary suppliers kaini sa rehiyon nga ni dagos ng matuldukan ang paglakop kan pinagbabawal na droga. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta.